You dey worry about wetin you wan eat this weekend. You don tire to dey eat rice and swallow every time. Omo, come closer. I got you covered. This video is for you. Hello, good everyone. You are welcome back. If today is your first time seeing my video, you are highly welcome. In today's video, my people, yeah, na mo make this delicious dinner or lunch together. Anyhow, anyone you want to put it, either dinner or lunch, you are good to go. So my people, na the chicken we wan use for this recipe, na be this one. So una don see everything wey I don put. I don put salt, Maggi, curry, everything. I come even put peanut butter join am, use am take marinate this our chicken wings. Now we go come put am for inside our air fryer, make that one dey do for one corner. Omo, look at it now. This one na the Irish potato wey we need for this recipe. Omo, if you get children wey no dey eat, dem no dey like to dey eat like that, omo, try this recipe. They will love it. They go even ask you for more. They go dey call you, "Mommy, please, can we have more?" Okay, so just try this recipe. Trust me, they will enjoy it because I have tested it. Okay, guys. So now this one na the sauce we wan use for this recipe. Na be this one. So I don put my pot for fire, come add am oil with onions. Okay, so this one na the pepper mix. So now we are going to be putting our Maggi cube, Maggi come. Abeg, we put am for Maggi. Okay, na Maggi, na no be Maggi seasoning. Sorry, guys, I'm used to it. So that one don dey do for one corner. This one now na the Irish potato wey we dey fry from one corner. The first step don finish now. So we are going to be putting the other one. Omo, this recipe, if I tell una the way my children take rush am, madam, you too dey lie, including you, you enjoy am wella, and that na true sha. So make we continue the vano and dey go. So guys, this one na the veggies wey we go dey need for this our recipe. So me, I dey like to dey use hot water for my broccoli before I go put am for inside my food, because I no dey want make e dey too done. Na last last na I dey always dey put my broccoli for my food anytime I dey use am. So this one na the sauce is ready now. So we are going to start adding our veggies. The first one we put na be our carrot. Omo, look at it now. Then we go come cover am because the carrot, you know say e dey strong somehow a little. So we first put that one. Now we are going to be putting the fried Irish potato wey we fried earlier. And we go come turn am together. As una just dey see me dey do am, na try this recipe, omo, you will love it. Your children, your family, even your oga go add money join your money. Na me talk am, you understand? So now we don put that one. Then this one na the chicken wings wey we make for inside our air fryer. So we don add am to am now. Then this one na the veggies wey we slice earlier wey you see. We don put everything together. Now we go come put small water, make everything for come to an agreement together, you understand? So make that sauce for enter inside the Irish potato and the chicken wella. Na be wetin just happen for there now. So my people, the next thing now na our broccoli. We go put this one now, turn am small, just cover am few seconds, like maybe like 10 seconds, then we go come open am. Before you know it, our food is ready. Omo, the aroma wey don dey come out for my kitchen, and my people, no be here. So if you know say now you don watch this video reach here, it means say you dey enjoy this video, but you no wan follow, you no wan give me a like, you no wan leave comments. Ah ah, kí ló dé, ẹ jọ̀ọ́, what's going on now? Oh yeah, now follow this page as you do. May God highly bless you. And to my returning followers, I say may God bless you all as una take dey support una girl. Omo, look at it now. Our food is ready, neighbor. Try this and let me know on the comment section. Thank you guys for joining, and see you all in my next video. Una bye for now. Please remember to subscribe to my YouTube channel. Bye for now.